Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи чи йывӑр та ҫивӗч ыйтӑва паян правительство комиссийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хальхи вӑхӑтра ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ чылай ҫӗр лаптӑкӗпе кирлӗ пек усӑ курмаҫҫӗ. Ку енӗпе муниципалитет ертӳҫисене сӑмах тиврӗ. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗр лаптӑкӗсене патшалӑхӑн тӗрлӗ служби тӗрӗслесе тӑрать. Ҫак тытӑмсем ҫӗрпе мӗнле усӑ курнине тӗпчеҫҫӗ, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене шута илеҫҫӗ. Федерацин ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсен ҫаврӑнӑшӗ саккунӗпе килӗшӳллӗн ун пек ҫӗрсене Раҫҫей субъектӗнчи ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗн уполномоченнӑйӗ суд урлӑ хистесе туртса илме пултарать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ ҫак правӑна пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерствине панӑ. Чӑваш Енри Росреестр управленийӗн пуҫлӑхӗ Екатерина Карпеева пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун харпӑрлӑхри усӑ курман ҫӗрсен ҫуррине ҫеҫ валеҫсе панӑ. Ку енӗпе Елчӗк, Комсомольски, Шӑмӑршӑ районӗсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Кая юлакансен шутӗнче вара Сӗнтӗрвӑрри, Хӗрлӗ Чутай тата Вӑрнар тӑрӑхӗсем. Пӗрисем усӑ курман ҫӗрсене суд урлӑ хӑй ҫине илме васкамаҫҫӗ, теприсем хутсемпе ӗҫлесшӗн мар. Ҫӗр лаптӑкне муниципалитет хӑй ҫине илнӗ. Анчах ял хуҫалӑх организацийӗсене тара паман тӗслӗхсем те пур. Муниципалитет представителӗсем ыйтӑва ҫӑмӑлрах майпа татса парасшӑн. Республика влаҫӗ вара вӗсене ҫивӗч ыйтусене хӑй тӗллӗн пурнӑҫлама ыйтать. Хушӑва пӑссан явап тытма тивӗ.